inka ti math. Ket, wen a, anak, ay na, siak ti maysa nga kalalaingan iti math, iti agiseskuela kami. Isu nga agpraktis ka, a. Dapat tono bigat, maysa ka nga kalaingan met nga agbasa, anakko. Daday, daday. Pay, anak. Di ba kunam nalaing ka ti math? Ket, wen a, anak, ay na, siak ti maysa nga kalalaingan iti math, iti agiseskuela kami. Genius datoy dadim, anak, no maipanggep iti mathematics. Aws, daday. Ay, apo. Awan sa met ti bilbilibmo ngamin kaniak nga dadim, maysaak nga kalalaingan maipanggep iti math, anakko, iti agiseskuela kami. Istigen ka man ngarud tatta, daday. Sige! Oh. 10 plus 10 plus 10. Nia metten, very easy met, anak, nakalaklaka met. 10 plus 10 plus 10 laeng. Data ti pangtistestingam kaniakon? Wen, daday. Very easy met, anakko. Oh, 10 plus 10 plus 10 equals 3,000. Nge, kasano nga nagbalin nga 3,000, daday? Ay na, nagkapoyka metten, anakko, kasla madika magkom-compute met. O, di ba kunam, 10 plus 10 plus 10? Wen, daday. O, tallo nga 10, ajay. Wen, daday. O, mano ti zero na? Tallo, daday. O, tallo. Mano ti one na? Tallo met lang, daday. O, tallo met lang ti one na. O, 1 plus 1. 2, daday. O, 2. 2 plus 1. 3, daday. O, 3. O, di ba? 3. O, tapos tallo nga zero. O, mano ngay? 3,000, daday. O, di 3,000, anak. Apaw. O, anak, timmawag ni mammo itattay. Adda kano ti bisitayo intono bigat, unay kano agpabasa kaniayo. Isu nga agpraktis kayo kano nga agbasa, anakko. O, dapat ket nalaingka nga agbasa, anak. Ta ammom diay agiseskuelaak, maysaak nga kalaingan nga agbasa, anakko. Aws, talaga, daday? Ay, apo, awan man ti bilbilibmo kaniakon ket. Isu nga agpraktis ka, a. Dapat tono bigat, maysaka nga kalaingan met nga agbasa, anakko. Aw, datoy ti pagpraktisan ta tatta nga basaen, anakko. Aw, tatta, praktisen pay lang nga basaen pay lang ti per letra, anak. Ha? Sige man, testingenta man no ammom nga talaga ti agbasan. Aw, ania nga letra tay? M. Talaga met, a. O, datoy ngay? A. Aw, datoy? S U N G I T. Apo, naglaing a. Tiamban salang maday. Madlok a, daday. Talaga? Wen, daday. Datoy man pay garud. S I M O N M Y. Apo, naglaing a. Muna nga basaen dagiti letra. O, kitanta man tatta no kayam nga pagsisilpoen dagiti nga letra. Sige. Datoy, basaen tatta nga buon, anakko. Datoy, umuna nga word, anakko. Ania ti basana dayta? Mabait si Mami. Mabait si Mami nga, ammom nga mabait data nakasurat dita, nay. O, basaem ulit. Mabait si Mami. Mabait si Mami nga. Haan nga mabait data nakasurat dita, anakko, nay. Okay, apay, madim mabasa nga nasayaat? Nga? Ay, basaen. Mabait si Mami. Mabait si Mami. Mabait si Mami. Mabait si Mami. Nakalalaing nga talaga datoy nga anakko, a. Talaga nga ammonan ti agbasa. Ti, sursuruak garud nga agbasa, Mamay, ta intono bigat adda kano bisita daydiay eskuela, agpabasa kaniada. Haan, talaga sursuruak lang. Ay na, dandani ta diay anakko, a. No matiliwannata ni Mami mo. Daday, bugtay, ta tinimnasan tayo.